orang yang hamilnya itu ya, kalau orang yang hamilnya bayinya tuh, kalau bayinya masih agak Kecil. ya boleh makan es krim. Tapi kalau disuruh sama dokternya nggak boleh, kita jangan ikutin dokternya. Kita tuh harus mengikuti perintah-perintah dari dokter. Kalau kita lagi sakit misalnya, Nggak, gini, boleh nggak makan es krim? kalau lagi sakit, lagi hamil tuh kan biasanya pusing, sakit perut gitu kan, nggak boleh makan es krim. Karena kita tuh harus ikuti perintah-perintah Bunda. Itu pundaknya kena listrik. Oh iya. Jadi kalau lagi sakit, boleh nggak makan es krim? Misalnya lagi batuk. Nggak, lagi batuk tuh nggak boleh. Lagi apa-apa tuh nggak boleh. Lagi apa? Lagi apa-apapun nggak boleh. Kalau lagi panas, lagi pilek, boleh nggak makan es krim? Nggak boleh. Kenapa? Lagi hamil. Nggak lagi hamil juga, misalnya. Nggak boleh, itu mah nggak boleh. Kenapa nggak boleh? Karena nanti usus kita tuh tambah sakit. Nanti kalau jadi nih ya, ini virus ya, ini virus. Dia tuh lagi di sini. Ini es krim di sini ya. Dia tuh lagi ada di sini. Dia lagi di sini ya, lagi di atas sini. Ini teh ada penyakit. Terus dia tuh jalan ke penyakit itu, masuk ke tubuh kita, masuk ke penyakitnya. Terus? Es krimnya masuk ke penyakitnya. Kalau terus kita tuh itu juga kena. Kalau ini tuh masuk ke dalam virus, itu jadi tambah sakit. Oh. Karena kita tuh nanti tenggorokan kita malah jadi tambah sakit. Oh gitu. Oh, Tifa pernah nggak waktu batuk terus pengen es krim? Pernah nggak? Ya udah, nggak usah deh makan es krimnya. Terus Tifa nggak nangis? anak aku aja ya, dia tuh mau es krim. Mami, boleh aku makan es krimnya? Nah, kamu kan lagi sakit, nggak boleh makan es krim. Oke deh Mami, aku minum air hangat aja ya. Dia tuh baik banget. Baik banget. Terus dulu mah dia tuh nangis Oh. nangis terus. Kalau pengen es krim teh? Enggak, dia tuh kalau disuruh minum air hangat nggak mau. Kenapa? Padahal enaknya air hangat tuh ya? Hah? Padahal kan air hangat tuh enak ke tenggorokan tuh, enak. Terus kalau diapain sama susu tuh, kita tuh bisa mencegah virus yang ada di tubuh kita. Kalau kita dihilangin virusnya dengan Allah, kita tuh kalau sakit kita sebaiknya berdoa kepada Allah. Wah, oh gitu. Biar apa? Biar kita sembuh sakitnya. Cara berdoanya gimana coba? Kasih tahu Umi. Ya Allah, aku pengen sembuh sakit. Terus amin. Mau lagi sholat, mau sebelum tidur, mau ngapain aja ya. Oh, harus berdoa. Terus gitu. kalau Bunda mau ngapain tuh Bunda harus berdoa. Oh. Takut kayak waktu itu lepas. Iya, Itu karena kita nggak berdoa dulu. sebelum main ya. Ya kalau kita tuh harus berdoa, bisa ada yang jatuh, ada yang ngeguling gitu kan. Itu kan bisa sakit badan kitanya kan. Iya, benar. Bisa luka, bisa kenapa. Terus jangan kejeduk, kita harus berdoa. Nanti kan bisa kejeduk. Kalau lagi main maksudnya. Iya, kalau lagi main kan bisa kejeduk. Jadi sebelum main harus berdoa. Terus nanti dulu. ada yang copot gitu kan. Berdoanya gimana bacanya? Lagi duduk terus ngejengkang gitu kan, Oh, iya, takut bener. ngejengkang. Terus lagi ini bolong, terus gini kan, Iya, benar. ke dalam gitu kan. Tifa suka berdoa dulu kalau mau main. Ya kan itu karena disuruh pada Allah. Bunda ininya kena listrik. Oh iya. Ya, udah kena listrik. Nah, terus pada waktu itu kita nggak boleh main. Itu tentang aku hamil. Terima kasih. Sampai jumpa dengan video yang lainnya. Terima kasih. Dah.